يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан Нурул Якъин китапдан 108-нчи дарс. Сария Бишр бин Суфьян ила Бани Каъб. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы бусурман болуп гелип турагъан адамлардан сонг, Суфьянны уланы Бишрни йибере къайда? Бани Каъб деген халкъгъа. Мин Хузаатдан. لأخذ صدقات أموالهم. Гьа, олар бусурманлар, закатны беригиз. Къайда закат, не бар? Гьали болмагъан. Гьали ёкъ чу закат жыягъан адам. Алдын бусурманлар башын тутгъан сонг, гьали токкагъа, налоггъа жыймагъа гелегенде йимик, шолай бусурманланы башын тутгъанлар геле болгъан. فمنعهم بنو تميم المجاورين لهم من أداء ما فرض عليهم. О Каъбны халкъына айта, къырыйына, масала, паравул, къырыйына доргели бар, масала. Хоншу юртдагъылар: «Я, бермегиз, сиз берсегиз, артда бизге де берме тарыкъ болажакъ, уж этмегиз». Гьасили, бермегиз деп гери ургъан оланы бермеге. Аллагь борч этген зат. Гьа, булай къалажакъмы дагъы гьали энни? Сария Уяйн бин Гьисн. Пайхаммар алайгьиссалам йибере Уяйнатны шо Бани Тамимге къоймагъа бар чы. Доргелиге. Бар деп. فلما علم بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل إليهم, олагъа йиберди. في 50 فارسا من الأعراب. 50 атгъа минген адамлар булан йиберди. فجاءهم وحاربهم. Олар барып дав этди дей олар булан. Неге? Пайхаммаргъа, Аллагьгъа къаршы чыкъды. وأخذ منهم 11 رجلا. Олардан 11 эргишини де тутуп пленге, و21 امرأة, 21 къатынгишини де тутуп, و30 صبيا, 30 яшны да тутуп, وتوجه بالكل إلى المدينة, барын да алып, Пайхаммарны алдына гелди олар. فأمر عليه الصلاة والسلام بجعلهم في دار رملة بن حارث. Баягъы гьайванланы гюренге гийирген йимик, дачалагъа гийирген. Оланы барын да бир Рамлат, онда эсгери, Гьарисни уланларыны бир ери болгъан. Шонда гийиригиз барын да деп гийирме буюрду. Гьа, бу кепде къаламы дагъы? وفد تميم. Гьали о доргелидегилени, биз айтагъан Тамимни халкъы геле, этген адамланы артындан. Къызны къачырса нечик бара? Шолай геле. فجاءهم في أسرهم وفد تميم. Арты булан геле оланы Тамимден халкъ гьали. Утарат бин Гьажиб, Ваззибрикъан бин Бадр, гьа, атларын эсгере, Амр бин Агьтам. فجلسوا ينتظرون الرسول صلى الله عليه وسلم. Баягъы олтургъан булар къаравуллагъан, гьали Пайхаммар гелме тарыкъ деп баргъан онда. فلما أبطأ عليهم, баягъы Пайхаммар алайгьиссалам булагъа узакъ къалгъанда гелмей буланы янына. نادوا من وراء الحجرات بصوت جاف. Баягъы о Пайхаммар алайгьиссалату вассалам агьлуларыны уьюнде болгъан. Булар яман къургъакъ тавуш булан, эдепсиз, жаф деп айта, къургъакъ дегени, эдепсиз тавуш булан: «يا محمد، اخرج إلينا نفاخرك، فإن مدحنا زين». Чыкъ бизин яныбызгъа, сени макътайыкъ, дей. Ма, яш тюгюл чю макътап. Биз сени макътамакъ, о бек арив зат деген. «وإن ذمنا شين», дей. Биз сёгюп къойсакъ сени, бек эрши зат, дей. Булар сёйлейген сёзге къара. Тилеме гелген адамлар. فخرج إليهم عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалам чыкъды буланы янына. وقد تأذى من صياحهم. Оланы къычырып сёйлегенине инжинме де инжинди, дей. وفيهم, шоланы гьакъындан Аллагьу Таала Къуран аятлар тюшюрдю, дей. Шо къычырагъанланы гьакъындан. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. Алай адамлар къырдан туруп сени чакъырагъан, кёбюсю бир зат да англамайгъан адамлар шолар. Эдеп, я намус, ягьни билмейген. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. Эгер олар сабурлукъ этип, сен чыкъгъынча тургъан буса, оьзлеге яхшы болур эди. والله غفور رحيم. Аллагь, арты булан гьар заман къара, Аллагь да нечик рагьмулудур. Олар этген ошибкасын айта, олар да бек къыйналмасын деп, арты булан Аллагь, Аллагь гечеген, рагьмулу дей. Ай, дагъы этмесин шу затны. وكان الوقت وقت الظهر. Вакъти, бу вакъти тюш вакъти болгъан. فأذن بلال. Билал намаз чакъыра. ودخل النبي صلى الله عليه وسلم للصلاة. Пайхаммар баягъы намазны вакътиси болса, дагъы затгъа къарамай болгъан. Ким гелсин, намаз. Олар فتعلقوا به يقولون, олар илинип алгъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа, айта туруп: «نحن ناس من تميم». Биз Тамим деген ерден гелген адамларбыз деп къарышгъан. «جئنا بشاعرنا وخاطبنا نشاعرك ونفاخرك». Сени янынга гелгенбиз, къара, шиъру айтагъан, стихлер айтагъанлар булан гелгенбиз, хутбачылар, арив сёйлеп билегенлер булан, сагъа арив стихлер айтмагъа, сени макътамагъа деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа айтгъан: «ما بالشعر بعثنا ولا بالفخار أمرنا». Биз, Аллагь бизин йибермеген стихотворениялар булан деген. Ва Аллагь бизге буюрмагъан макътанмакъ булан деген. Макътанмакъ бизин ишибиз тюгюл деген. Шону да айтып, сумма, баягъы, болса да этген иш яман иш чи да, олар закатны бермеди. Олагъа ончакъы арив кюйде къарамай, бираз воспитать этмеге, оланы тарбияламагъа. Сумма, болса да, صلى الظهر, Пайхаммар тюш намазны къылды. واجتمع حوله رجال الوفد. Болса да, шо баягъы адамлар къанына уьйренип алгъан стихлер айтма сююп жыйылып, олар يتفاخرون بمجدهم ومجد آبائهم. Оьзлени аталары булан, уллу аталары булан макътана дагъы да. Я тилеме гелген, о вакътиде де оьзлени макътай. Аллагьу Таала негьакъ айтмай, أكثرهم, кёбюсю оланы, бир затда لا يعقلون, англамай деп. وقد مدح عمرو بن أهتم الزبرقان بن بدر فقال: إنه لمطاع في أنديته. Оьзлени арасындан бир адамны макътай. Зибрикъан деген. Айта, не деп айта? إنه, дей, о адам биз, дей, لمطاع في أنديته, дей. Халкъ арада айтса, дей, айтгъаны болагъан адам, дей. سيد في عشيرته. Бий оьзлени тухумуну арасында деген. فقال الزبرقان, Зибрикъан деген гиши оьзюню макътады чы, о ерде айта: حسدني يا رسول الله لشرفي. Бу Амру мени гюлледи деп айта, мени абурумну деген. وقد علم أفضل مما قال. Гьали шо айтгъан затдан, дей, дагъы да артыкъларын айтып болур эди, дей. Тоймай бу да абурдан. Дагъы да артыкъ абурларымны айтып болур эди. Шу затдан битмей деп айтма сюйген. فقال عمرو, о заман, гьа, яхшы, айтайым алайса дагъы да артыкъларын деген. إنه لزمين المروءة. Ай, гьали къара бу сёйлейген затгъа. О къылыкъ деп айтагъан зат кёп аз мунда деген. Асил къылыкъ. Бакъ, гётюнге де сёйлеме башлады. ضيق العطن деди. Ай, тар, мубрик, тюесин де ятдырып турагъан. Ай, тюеси аз деген. Тюелери де аз адам деген. Ярлы адам деп айтма сюе. لئيم الخال, эгечилери де, ай, даткалары да. Хал деп айта ана якъдан даткалары. Даткалары да къызгъанчлар деген. Ону маънасы, неге ана якъдан эркъардашлар да, даткалар дей. Арапларда кёбюсю айта болгъан, яшлар ана якъдан эркъардашларына ошай дей болгъан. Къатынны аламысагъыз, къатынны къарагъыз дей болгъан, агъаларына къарагъыз дей болгъан. Къатынлар агъаларына ошагъан адамланы таба дей болгъан. Гьали бу да айтма сюе, агъалары да къызгъанч адамлар деген. Оьзю де къызгъанч получается. فرؤي الغضب في وجه رسول الله. О заман Пайхаммар алайгьиссаламны бетинде ачув гёрюндю дей. Неге? Пайхаммар алайгьиссалам айтды чы алдагъы дарсда, сёзню гертисин сюе эди. لاختلاف قولي عمرو. Амруну башлап айтгъан сёзю башгъа, артда башгъа болуп къалгъан саялы. قال يا رسول الله деген. О заман Амру айта: «Эй Аллагьны элчиси, — дей, ачувлангъанын гёргенде, — لقد صدقت في الأولى, — дей. — Башлап айтгъаным чы герти айтгъан эдим», — деген. Ай, шо асил адам, яхшы адам деп. «وما كذبت في الثانية, экинчисинде де ялгъан айтмадым», — деген. Ма, «رضيت, мен рази болдум», — дей. «فقلت أحسن ما علمت, мен билген лап да арив билеген хасиятларымны эсгердим», — дей. Гьали башлап макътайгъанда лап арив затланы айтгъан эдим, дей. Баягъы оьзюню макътагъанына о тоймады чы, рази болмады чы. Рази болмагъанына ачувум чыгъып, дей, мен билеген яман затларын эсгердим, дей. Экинчиси де ялгъан тюгюл, дей. Олай затлар да бар, дей. Ачувландырмагъан буса, яхшы затларын айтып къоюп къояжакъ эди. «وغضبت فقلت أسوأ ما علمت. Мен ачувлангъанда лап билеген яман затларымны да айтдым, дей, ону гьакъындан», — дей. فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам айтды, дей: «إن من البيان, адам баян этмекде гьар затны, لسحرا, — дей, — сигьру бар», — деген. Шунчакъы да адамны йибитип къоя деген. Гертиден де ялгъан айтмагъан чы. Сюйсе, яхшы ягъын сёйлеп къоюп бола. Любой адамны яхшы ягъын сёйлеп де боласан. Булай айтыв бар арапларда: «ظلمت أخاك إذا ذكرت مساويه». Къардашынга зулму этген болурсан, яман затларын эсгерип, яхшы затларын эсгермесенг деген. Яман затларын айтамысан, яхшы затларын айт деген. Амма айтмагъан, Къардашынга зулму этген болурсан, яхшы затланы эсгерип, яман затланы эсгермей къойсанг деп. Яман затланы эсгермесенг де ярай, яхшы затланы эсгерсенг. Амма яман затланы эсгер деген буса, яхшы затланы да эсгерме тарыкъ деген. Бурасан на бу дарсны арувун. ثم أسلم القوم. Шо къавум, гелген халкъ бар эди чи, артындан яшларыны, къатынларыны, бусурман болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы алып гелген, гьали со стороны къарагъан заманда, я, бары да къатынланы жыйып тургъанда йимик тюгюл, жыйса да, шоланы бир тарбияламакъ учун болгъан. Шоланы затларын къайтарып, бары да къатынларын أسراهم къайтарды дей. Сюйсе бола эди чи, алып гелип сразу пайлап къоюп. Ихтияры бар чы. Рагьмулугъундан этмей шону. Баягъы гюренге салып бир гьайван тутса нечикдир? Союп къоймай чы сразу нормальный адам. Бирев къамты уруп союп къоя. وأحسن جائزتهم. Олагъа дагъы да савгъатлар да берип йиберди. وأقاموا مدة يتعلمون فيها القرآن. Шолар бир гесек Мадинада бусурманланы янында турду. Къуранны да уьйрене туруп, ويتفقهون في الدين, динден англавлу бола туруп да. Шуну булан битди бизин, иншааллагь, нечинчи дарсыбыз? 108-нчи дарсыбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.